Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika ali mu mzinda wa Lilongwe komwe akhale akugwira ntchito zina za boma. Akatswiri a zaluso la sayansi ati kusalumikizana kwa magulu ochita ntchito zaluso la makono m'dziko muno zikubwezera mbuyo ntchito za mtunduwu kuno ku Malawi. Ndipo bungwe lolimbikitsa malonda abwino la CFTC lachenjeza ochita malonda kuti asakweze mitengo ya katundu pofuna kubera anthu mu nyengo ya chisangalalo cha Krismesi ndi chaka chatsopano. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika ndi Madam Gertrude Mutharika ali mu mzinda wa Lilongwe kuchokera ku Blantyre. Pofika mu Lilongwe, khamu lochuluka linasonkhana m'mbali mwa msewu kuyambira pa mphambano za Bunda kudutsa Wakawaka mpaka pa msewu wa Mchesi kulandira President Mutharika ndi Madam Mutharika. Ndipo ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace, mtsogoleriyu analandiridwa ndi akuluakulu a boma, atsogoleri a chipani ndi akuluakulu ena. Zambiri mu ripoti ili. Pa ulendo opita mchigawo chapakati, mtsogoleri wa dziko linoyu anakumana ndi khwimbi la wanthu omwe anasonkhana m'madera osiyanasiyana omwe anali mphepete mwa msewu wa M1 monga Palunzu, Mdeka, Kampepuza mwa ena. Anthuwa anasonkhana kuonetsa chikondi chawo kwa President Mutharika pomwe amadutsa pa ulendowu. Pofika mu mzinda wa Lilongwe, anthu ochuluka anasonkhana mphepete mwa msewu kuyambira pa roundabout ya Bunda kudutsa pa Wakawaka mpaka Mchesi. Pamene amafika pa chipata cha nyumba ya chifumu ya Kamuzu, President Mutharika pamodzi ndi Madam Gertrude Mutharika anakumana ndi khwimbi la anthu lomwe linasonkhana kuchingamira mtsogoleri wa dziko linoyu. Mwadzidzidzi mdipiti wa galimoto unayima ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu anatsika pa chipatachi. Kwanyiro masapota anga ndibodezi wa kwambiri musatira watu wakomana ngoe kuti pake microphone komasiwa kwambiri kumabwera ujanja ine bonga ilo kati na kupatira wakafuna mami ikoriso wano tabwera mbomo. Now come to take the government. Yes. And a virtual victory of the bad ones. Kenako President Mutharika anakweranso galimoto kulowa pa chipatachi. Aka ndikoyamba kuti President Professor Arthur Peter Mutharika afike ku nyumba ya chifumu ya Kamuzu kutsatira kupambana pa chisankho cha pa 16 September chomwe anapambana ndi mavoti oposa theka. Beatrice Juma, MBC, Lilongwe. Bungwe la ADMAC latsindika kufunika kuonjezera phindu la mbewu popangira mbewu zinthu zina kuti lizipeza chuma chochuluka likagulitsa m'misika ya mdziko muno komanso ya maiko akunja. Mkulu wa bungweli Ben Botolo ndiye wanena izi atayendera factory yopanga thonje ya Ngabu m'boma la Chikwawa. Zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa mapeto pa ulendowu Ben Botolo anati bungweli lili ndi kuthekera kotukula chuma cha dziko lino ndipo nkofunika kuti lichilimike ku ntchito yokonza mbewu kupita ku zinthu zina, value addition mchingerezi, kuti lizipeza phindu lochuluka. Enera kupanga value addition munjira ina zisathere pokagulisa cotton mene alili apa first grade, second grade, Malawi munonso tikhalenso ndi ma industries amene angapange salungati isi zoti cotton wathu wachoka kuno wapita ku factory. Iyo ni mbali ina imeneyo. Komanso mbewu ziyatimati seed ya cotton ya mbewu imeneja ndiyofunikanso kwambiri chifukwa imene kumachokera zokudya za ng'ombe komanso imenenso kumachokeranso mafuta ophikira. Kumene koko yangonyamula seed yani kuigulisa ndiye kuti palibe mafuta, palibe zodyesa ng'ombe. Value addition tipeze machine ololuso lona kuti tikangopanga tiangozigaya zimene zijazo tipeza ku mafuta monso tipeza zimene zijazo zili ndi mtengo wa utali kwambiri. Fakitolo yokonza thonje ya Ngabu ili ndi kuthekera kukonza thonje lolemera 60 metric ton lomwe ndi pafupifupi mabelo 80 kapena 100 pa tsiku potengera ndi mtundu wa thonjero. Malinga ndi Abotolo,
izi sizikuchitika pakadali pano chifukwa alimi paokha sakufikira mulingo umenewu. Kunja kujako tikamapitisa zinthu zathu kunja kukagulisa chachikulu pa chizungu amati volume. Ndiye kujako yonso amakhala ndi market research yawo yona kuti apanga kafukufuku kuti katenga matani awawa kuchoka ku Malawi maybe 100,000 metric ton ya cotton. Ndiye kuti misika yawo ijaso mafactory yawo janso akhaso chimozimozi. Ndiye mukasayana na contract kuti ife ku Malawi ititengako 100,000 indungu apasa 2,000 kana kama utengera ni kukoti kuti inuyo tu mnatinamiza mati mnyo mutibwesera 100,000 panopo mutibwesera 2,000 ndiye makhala milandu yambirimbiri pachifukwa chimene chocho tikunena kuti ADIMAC ngati ifuna izowa mu contract ndi anthu akunjawo nawonso ioneseseso naso ikulima payoka usati sitigula kwa alimi aweya alimi oti agula onsewo ndikumaliza koma ngati ukhala contract ngati alimi akuti pasa 2,000 ife tikalima mwina 10,000 tuti 12,000 tikhoza kukhala ndi cotton wambiri. Kukonza mbewu kupita ku zinthu zina ndi mbali imodzi yomwe bungwe la ADIMAC layika chidwi kwambiri pofuna kutukula chuma cha dziko lino. Chisomo Break, MBC, Chikwawa. Konsolo ya boma la Mangochi yatsindika kuti ndondomeko zonse zili mchimake zoonetsetsa kuti ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ikuyenda bwino. Poyankhula pa zokambirana za magulu okhudzidwa ndi ntchito za FISP, mkulu oona za ntchito za ulimi m'bomali Anditani Maluwa ati pofika pano alimi 33 mwa 100 onse omwe ali oyenera kupindula agula kale fetereza wawo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Munyengo ya ulima chaka chino kufika chaka cha mmawa pasi pa ndondomeko ya FISP mawanja pafupifupi 82,000 ndomwe akuyembekezera kupindula m'boma la Mangochi. Pofuna kuunika momwe ndondomeko ikuyendera, adindo a khonsolo la boma la Mangochi anakonza zokambirana ndi magulu onse otenga nawo mbali mu ntchitoyi. Malingana ndi mkulu oona ntchito za ulimi m'bomali Anditani Maluwa, ngakhale pali mavuto ena ndondomekoyi ikuyenda bwino. Apapa lero lota kumana ndi wina aliyense. Tinali ndi atsogoleri amene amayimira unduna za malimidwe, tinali ndi atsogoleri amene akuyimira mabungwe onse a boma, tinali ndi mafumu athu akuluakulu anali pano, tinalinso ndi anzathu amene akuyimira alangizi, amene akuyimira alimi. Mwachidule ndingonena kuti wina aliyense tinali naye panopo. Ndipo nkhawa zonse zimene tinali nazo takambirana, tapasananso ntchito, aliyense amene akubwerera ali ndi ntchito yoti akagwire. Tili ndi chikhulupiriro chona kuti wina aliyense akagwira ntchito imeneyi, programu iyi iyenda mopambana kwambiri. Chimene tikulakwalaka nchiona kuti zinthu zitayenda bwino ndiye kuti alimi athu apindula. Umu ndi momwe mfumu yaikulu Chowe inayankhulira pa zokambiranazi. Kumano umene tauona kuti ndi wothandiza kwambiri chifukwa zina ndi zina zimene tinali nazo mafunso nkhawa tinazitula, komanso tikuyamika kuti atsogoleri osiyanasiyana anatiunikira kuti yankha komanso kupezera mayankho pa mafunso ndi nkhawa zimene tinali nazo. M'bomali muli malo okwana 30 ogulisirapo zipangizo za ulimi zotsika mtengozi. Geoffrey Chinawa, MBC, Mangochi. Kafukufuku watsopano yemwe bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Trust lachita mtownship ya Ndilande ku Blantyre wabweretsa poyera nkhawa pa nkhondo yolimbana ndi matenda otsekula m'mimba komanso ngozi zakugwa mwadzidzidzi. Zotsatira za kafukufukuyu zikufotokoza kuyipa kwa mchitidwe otaya zinyalala m'malo osayenera omwe ukuchitika mderali. Ruth Chinangwa ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kafukufuku yemwe bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Trust lachita mwazina wabweretsa poyera mchitidwe otaya zinyalala maka mapepala opyapyala m'malo osayenera omwe anthu ochuluka ku Ndilande akumachita. Mmodzi mwa akatswiri ochita kafukufuku ku bungweli a Kirsten Nkola ati mchitidwewu ukupitirira kutseka ngalande zodutsira madzi, kusefukira kwa mitsinje komanso kufalikira kwa matenda kuphatikizapo otsekula m'mimba. Nkhani yoyamba imene inatuluka kwambiri yoti mwina anthu tiwadziwitse chifoti makafukufuku onse zinaonekabe kuti anthu ambiri sakutha kulumikiza bwinobwino kuti vuto limene kapena kuti mavuto amene angabwere chifukwa cha kupezeka kwa zinyalala za plastic kapena timoti zinyalala malo osayenera modera mavuto amene angakhale bwanji angakhale chani kukhudzana ndi mbali ya zaumoyo komanso za chilengedwe chathu. Ndiye adindo amene wandife titakhala limodzi tinaona kuti ndi chinthu chofunika kuti ndithu uthenga umene ufalikire madera osiyanasiyana kuti tithandizire kuchepetsa vuto limeneli.
komanso chinthu china chimene chinatuluka kwambiri tichonena kuti anthu madera komanso tingoti mdziko lino adziwe ndithu kuti kuli malamulo amene alipo mu act ya 2017 amene amayang'anira kapena kutsogolera kasamalidwe ka zinyalala zina zilizonse kuphatikizapo zinyalala za maplastiki. Ndiye tikunena kuti anthu akuyenera kuti adziwitsidwe za malamulo amene kuti akamapanga zinthu zawo azikhala kuti akupanga zinthu motsatira malamulo komanso mwandandanda kuti titeteze mavuto amene angathe kubwera. Kwa anthu okhala ku ndilande zotsatira za mchitidwewu ayamba kuziona kale kupyolera ku miliri ya matenda okhuzana ndi kuperewera kwa ukhondo komanso kusefukira kwa mitsinje. Mayi Lone Mwalanduzi ndi mmodzi mwa anthu amene anakhuzidwa ndi namondo wa Fredi posachedwapa. Pa 2023 pa 12 Marichi naluza ana 5 nthawi ya usiku 12 ya usiku. Anayamba ndi mwana wanga mkazi kukuwa, mama ndikufa kuti akapikule chipika iya kulephera anthu kubwera kuthamanga anapeza atamwalira. Kenako mwana wanga mamuna ndi mkazi ache anapeza atamwaliriratu. Mwana wanga mkaziyo anapita ndi anache awiri, oyamba ndi omaliza anasala ndi wapakati. Kuzache anapita kuti tinapita kumulanje kukaika matope ananga. Moyo ngozi imeneyi pa moyo wanga inandikhuza kwambiri chifukwa ndi ngozi yoti sindisayiwala moyo wanga wonse. Pakadali pano bungwe la achinyamata la Community Impact layambapo kupanga manyowa kuchokera ku zinyalala ngati mbali imodzi yoteteza chilengedwe komanso kupewa matenda. Aneftali Zefat, mkulu woyendetsa ntchito za bungweli, afotokozera MBC kuti akumapanga manyowa kuchokera ku zinyalala pochepetsa kuchuluka kwa zinyalala m'misika komanso malo okhala anthu. Kafukufuku wina kutionetsa zonena kuti plastic aliso nkuthekera komasunga tizilombo toyambitsa matenda. Ndiye kubwera kwathu ngati Community Impact nkhani yokhuza kusamalira chilengedwe maka nkhani ya zinyalala tikuona kuti ndiofunikira kwambiri kozi tikati tithane ndi zinyalala komanso plastic ndiye kuti tikuchepetsa matenda amene amabwera mongofalikira komanso tikuthandizira kuti mzinda wathu uzioneka bwino. Pomwe dziko la Malawi likumana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo komanso kuchulukana kwa anthu m'mizinda ndi m'matawuni, zotsatira za kafukufukuyu ndi chenjezo ku dziko lino pakufunika kugwirana manja pothana ndi vuto lakutaya zinyalala malo osayenera. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Bungwe loona za maphunziro a zamanja la TVETA ndi bungwe loona zaluso la National Commission for Science and Technology NCST ati akuona kuti kutsalira mbuyo kwa dziko la Malawi pa ntchito zaluso ndi zamakono ndi kamba kakulephera kulumikizana bwino kwa magulu oyenera. Mkulu wa bungwe la NCST a Gift Kadzamira mogwirizana ndi mkulu oona za chuma ku TVETA Asara Ziyambo ayankhula izi ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa komiti yomwe izilumikizitsa magulu onse oona zaluso ndi ntchito zamanja. Catherine Banda walemba ripoti ili. Malinga ndi mkulu wa bungwe la NCST Gift Kadzamira, dziko la Malawi silinachite bwino kwenikweni pa mndandanda wa momwe mayiko akuchitira pa ntchito zaluso ndi zamanja, pomwe linakhala pa nambala 125, zomwe akuona kuti ndikamba kolephera kugwira ntchito molumikizana. Kadzamira anati pakadali pano anthu ochita ntchito zaluso amagwira ntchito zawo aliyense payekha, zomwe zimapereka mavuto kuti aonetse momwe ntchitozi zikupitira patsogolo komanso kuti azikhala ndi lipoti la mphamvu la momwe Malawi akuchitira pa ntchito zaluso zomwe zingathandize kuti lizioneka kuti likuchita bwino pa mndandanda wa mayiko. Kuonjezerapo ati izi zimachititsanso kuti thandizo lopita kwa anthu aluso lisamayende bwino, kamba kuti sipakhala kalondolondo wa anthu omwe akulandira thandizo, komanso munthu mmodzi amatha kutenga thandizo ku nthambi zingapo, kamba kuti nthambizo sizigwira ntchito molumikizana. Ka namba 125 kusikuti ma innovations usakuchitika. Dziko lili ndi ukadaulo wambiri umene umachitika m'madera osiyana-siyana. Koma chifukwa cha
kupanda ndondomeko kuku aliyense kugwira ntchito mwake nkumene kumapangitsa kuti mwina maripoti tikamapereka kumene amapanga Global Innovation Index tikukanika kupereka mmene dziko likuyendera. Koma izi zithandiza kuti tidzidziwa kuti uko zikuchitika zotani uko zikuchitika zotani. Tikapereka information yoyenerera ija ndekuti ndondomeko namba ija itani ikhalako yabwino. Mkulu woona zachuma ku bungwe la TVETA Asara Ziambo atakukhulupirira kuti kukhala ndi komiti yomwe ikhale ndi anthu ochoka ku maunduna, nthambi za boma ndi zomwenso si za boma zoona zaluso kuthandiza kukonza mavuto omwe alipowa. Kubwera kwa pamodzi mu msonkhano umenewu kupangitsa kuti aliyense amene ali ndi kuthekera kwa innovation alowe mu bungwe limeneli, and akalowamo ndiye kuti abweretsa ukadaulo umene kunalibe ngati ife sitimaudziwa, umene sumagwira ntchito moyenerera ifoti umasungika kwina kwake. Apapa ukhala kuti maukadaulo osiyanasiyana abwera pamodzi, anthu amene angathe kufunsa mafunso pa chinthu chija onse aja abwera pamodzi. Akabwera pamodzi choncho ndiye kuti bungwe limeneli likakonzedwa lithandizira kwa mwazina. Komiti ithandiza kukweza luso ndi ntchito za manja, kuonetsetsa kuti magulu oyenera akulandira thandizo la ntchito za luso moyenera, ndinso kuti azikwanitsa kulemba mosavuta lipoti la momwe Malawi akuchitira pa ntchito za luso. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika ali mu mzinda wa Lilongwe komwe akhale akugwira ntchito zina za boma. Akatswiri a zaluso la sayansi ati kusalumikizana kwa magulu ochita ntchito za luso la makono m'dziko muno zikubwezera mbuyo ntchito za mtunduwu kuno ku Malawi. Ndipo bungwe lolimbikitsa malonda abwino la CFTC lachenjeza ochita malonda kuti asakweze mitengo ya katundu pofuna kubera anthu mu nyengo ya chisangalalo cha Krismesi ndi chaka chatsopano. Takulandiranso mu nkhani zathu. Atolankhani mdziko muno awapempha kuti akhale anthu ofunira dziko lino zabwino polemba nkhani zokopa anthu amalonda akunja komanso alendo odzaona malo ochititsa chidwi mdziko muno. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani a bungwe la Blantyre Press Club omwe wachitikira ku Grace Bandawe mu mzinda wa Blantyre. Namalomba ayamikiranso atolankhaniwa kamba ka ntchito yomwe amagwira polimbikitsa ufulu, mtendere ndi umodzi. Unduna wathu timadalira kwambiri komanso mboma la Profesa Arthur Peter Mutharika amene wanena kuti iye afuna ayendetse dziko lino osabisa china chilichonse, komanso aliyense atengepo mbali yakuti tikathe kusintha zimene tili nazo padakali pano mafuta amene tikathane nawo, tikayambenso ulendo wokuti tikakhale dziko lakuti aliyense akakhale kuti ali ndi chakudya, komanso ali ndi ndalama, komanso wina ali ndi katundu ngati dziko lolemera osamusiya wina aliyense. Ndiyeno ndinabwera kuno kuti popeza akukumana amene akukumana ndalimbikitse kuti mwanena kuti mukufuna kuti pakhale peace, pakhale chilungamo, pakhale mtendere. Zimene zizo ndizoyenera ndithu koma munyengo ino imene tikuti tikupita kutsogolo munyengo ya digital, njira za makono zolemberanso, taonetsetsani kuti mukulemba zinthu zakuti dziko lanu lichite bwino, ligulitseni dziko lanu. Amalawi tili ndi zabwino dziko muno, tili ndi nyanja yathu yabwino, ndiye kuti nkhani zokuti zokopa alendo zithaso kuyenda bwino. Tilinso ndi anthu olimbikira bwino, achinyamatanso ndi ambiri, youthful generation tili nayo muno, amenewo abwere ma investors, abwere adzalembe ntchito. Kuti zonsezo ziteke zikufunika atolankhani olemba ogulitsa dziko lawo. Poyankhulapo mlembi wamkulu wa bungweli a Yusuf Daisa ayamikira boma kamba kolimbikitsa kukambirana komanso kulimbikitsa ufulu wa atolankhani mdziko muno. Tikuti atolankhani ali ndi udindo waukulu umene akutengapo
maka pa nkhani yokhudza kupereka uthenga olondola obweretsa mtendere komanso chilungamo kwa anthu umene ndithu uthandizire kuti chitukuko chipite patsogolo komanso bata mdziko ndithu likhale lipite patsogolo. Izi zimene zinatipangitsanso kuti titenge mutu wa chaka chino umene ukhudza ndithu kulimbikitsa mtendere komanso chilungamo pamene ndithu tili mnyengo ino ya makono. So tuzotatu nkhani ni ntchito yakulu chifukwa tikaona muna zimene zimayenda pa masamba mchezo zimakhala nkhani zambiri zimene zimafunika anthu nkhani kuti azifufuze komanso azibalance chonga kuti amapereka uthenga uja kwa anthu kuti zithandizire kuti chonali chenicheni cha uthenga uja anthu achimve zimene zithandizirenso muna kuchepetsa mikangano komanso kuti kupititsa patsogolo mtendere mdziko muno. Konsolo ya Mberwa yati kukwera kwa chiwerengero cha amuna omwe akudzipha mbomali ndikahamba kuti amuna ambiri samasuka kufotokoza nkhani zokhudza nkhanza zomwe amakumana nazo. Rudolfo Nyirenda wadza ndi zambiri. Bungwe lomwe limalimbikitsa kuti pasakhale nkhanza pakati pa amayi ndi atsikana mu mzinda wa Mzuzu la Mzuzu Feminomics Hub laphunzitsa anthu pa nkhani zokhudza nkhanza mu mzinda wa Mzuzu ngati njira imodzi yoganizira masiku 11 16 olimbana ndi mchitidwe wa nkhanza pakati pa amuna ndi akazi omwe umachitika kuyambira pa 25 Novemba kufikira pa 10 Disemba chaka chilichonse. Poyankhula kwa anthu omwe anali nawo pamwambo, mmodzi mwa akuluakulu aku ofesi yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ana chisamaliro cha anthu ndi ulumali kumpoto kwa boma la Mzimba apita Nyondo anati ofesi yawo yakhala ikulandira madandaulo ambiri okhudza nkhanza zosiyanasiyana koma zochepa za pa masamba a michezo apa intaneti chaka chino. Iwo anatinso kulephera kunena za nkhanza zoterezi kumakolezera imfa za amuna ambiri kumpoto. Ku Mzimba North kuno zikuchitika andi nthawi ino nde zikuchulukirabe tamva komanso talandira za nkhanza zimene zimachitika mabanja masukulu ana a mauniversity akumachitidwa nkhanza azimayi akumachitidwa nkhanza mabanja ingakhalenso azibambo ndipo zimene zizi ndi zimene zapangisanso kwambiri kuti azibambo ambiri azimwalira pozikweza kapena kumwa mankhwala. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Mzuzu Feminomics Hub Dorothy Kowani anati bungwe lawo likhazikitsa ndondomeko zophunzitsa amuna pa nkhani zokhudza nkhanza popeza lapeza kuti amuna ambiri ali pa chiopsezo chotaya moyo wawo kusiyana ndi akazi. Tagwirizana ndi anzathu aku polisi kunena kuti abwere kuzigwagwa market komanso ndi makomiti onse amene amapezeka ku polisi kuti azacheze ndi azibambo powaunikira komanso kuwaphunzitsa kunena kuti kukanena nkhanza imene yawachitiridwa zimathandiza kunena kuti asapange chiganizo chozitengera moyo kapena kupanga chiganizo chosakhala bwino. Mlembi wamkulu wa komiti ya kumsika wa Vigwagwa mu mzinda wa Mzuzu Emile Chavura anati uthenga wothandiza kuchepetsa nkhanza m'mabanja. Pakadali pano apolisi ku Mzuzu apempha amuna kuti adzimasuka kumachitidwa nkhanza m'mabanja mwawo m'malo moganiza zochotsa moyo wawo. Bungwe la Mzuzu Feminomics Hub likugwira ntchitoyi ndi thandizo la zachuma lochoka ku bungwe la Action Aid. Rudolfo Nyirenda, MBC Mzuzu. Anthu ochita malonda mdziko muno awachenjeza kuti asakweze mitengo ya katundu wawo pa nthawi ino ya chuti cha Christmas. Chenjezoli alipereka poona kuti anthu amagula katundu ambiri mnyengo ino ya Christmas zomwe zimachititsanso kuti ogulitsa katundu atengerepo mwayi owagulitsa anthuwa zinthu pa mtengo yokwera. Muchikalata chomwe latulutsa bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC chati anthu amakumana ndi mavuto ena akamagula katundu mnyengo ya Christmas zomwe zimasokoneza ntchito za malonda. Innocent Helema ndi mneneri wa bungweli. Pa chinthu china chilichonse chimene akugula aonetsetse kunena kuti apasidwa receipt lovomerezeka chifukwa pakachitika mavuto ena aliwonse umboni waukulu umene atha kudalira kapena ife a CFTC titha kudalira ndi receipt limeneli. Komanso aonetsetse kunena kuti zinthu zimene akugula nzosapanga expire, zinthu zimene akugula pa nthawi ino ya chisangalalo nzosapanga expire, asangothamangira kugula kupereka ndalama pomwe sanaonetsetse kuti kodi zinthuzi zipanga expire. Komanso aonetsetse kunena kuti palibe chinyengo
pa mitengo imene yayikidwa. Mitengo ina amatha kulemba kunena kuti yayi ndi sale price kapena zinthu zili pa promotion pomwe sizili pa promotion. Aonetsetse kunena kuti mtengo umene ayika pa katundu ndi mtengo umene akukapereka pa tilo. Komanso ngati pali vuto lina lilonse aonetsetse kunena kuti athandizidwa, kaya ngati zinthu zimene agula zili ndi vuto apemphe kunena kuti apasidwe chinthu china chabwino kapena abwezeredwe ndalama kapena chinthucho chikonzedwe. Komanso ngati akugula zinthu kuzera pa internet aonetsetse kuti munthu amene akuwagulitsa pa internet iyo ndi munthu wonena kuti ndokhazikika. Komanso aonetsetse kunena kuti kodi akagulitsana chinthucho akapereka ndalama chikakhala kuti chili ndi vuto. Ndondomeko yobwezera zinthu zimenezi kapena kubwezeredwa ndalama zawo ndi ndondomeko zotani. Mitengo ya zinthu iyenera kukhala yolingana ndi zinthu ndalama zimene zinalowa pogula kapena popanga katunduyo. Kugulitsa katundu oti sanapangidwe certify atha kuyika moyo wa anthu pa chiopsezo ndi kuphwanyanso lamulo, kuphwanyanso ufulu wa anthu ogula. Kugulitsa zinthu zopanga expire, zinthu zonena kuti zili defective, zili ndi vuto komanso sizikulingana ndi ndondomeko ya ma standards aku Malawi kuno. Bungwe la Temwa likukondwerera kuti lakwanitsa zaka 21 likugwira ntchito zosintha miyoyo ya anthu ku Usisha mboma la Nkhatabe m'magawo amaphunziro za umoyo ndi ulimi. Zikondwererozi zinayamba ndi ulendo wa ndawala kuyendera zionetsero za ntchito zina zomwe akugwira mapaviliyoni mchingerezi, zolankhulalankhula komanso magule. Dera la Usisya monga matauni ena ambiri ambali mwa nyanja likukumana ndi mavuto ambiri m'magawo a zaumoyo, maphunziro komanso kuwonongeka kwa msewu. Malinga ndi mkulu wa bungwe la Temwa Akondwani Botha, derali likufunikirabe amabungwe ena ochuluka kuthandizana nawo pa ntchito yochepetsa ena mwa mavuto omwe anthu amakumana nawo tsiku ndi tsiku mu derali. Komabe Botha ati bungwe lawo lafikira anthu ochuluka kuphatikizapo alimi 25,000 kuwaphunzitsa njira zamakono za ulimi limodzi ndi ntchito zodzera mitengo pofuna kuteteza chilengedwe komanso kulimbikitsa kadyedwe ka magulu ofunika zakudya mwa zina. Mbuya mosema anthu akhala kuziwa kuti Usisya kapena Nkhatabe North anthu amalima chinangwa basi. Ndi kubwera kwa bungwe la Temwa talimbikisa kuti anthu akhale akulima mbewu zosiyana-siyana, chimanga, nyemba, mwinaso kuphatikizapo mbewu za masamba. Panopo anthu ambiri akulima ifa chotengera kuti bungwe la Temwa lawalimbikisa. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya Nkhatabe a Jacob Moloko ati kwa zaka 21 bungwe la Temwa lakhala lili bwezi lenileni la chitukuko la derali pomwe lagwira ntchito zake mosalekeza. Nthawi ya COVID-19 nthawi ndi kolera mzaka zambuyomo Temwa inabwerapo ndithu kuthandizira kuti tithane ndi vutolo kuponso kuphunzitsa anthu nkhani za ukhondo kuti tipewe matenda ngati kolera amene amativutitsa kwambiri. Mfumu yayikulu mbwana ya ku Nkhatabe yayamika bungwe la Temwa ngati bungwe lokhalo lomwe lakhala likugwira ntchito ku Usisya chifukwa cha ntchito zosiyanasiyana zomwe zakweza miyoyo ya anthu amuderali ndi ena oyandikana nawo. Apapa lero pali boarding chifukwa cha Temwa. Achiwiri anyamata ambiri aziwa ntchito zamanja chifukwa cha Temwa. Atemwa akuphunzitsa anthu ambiri wani kalimidwe kagwidwe kantchito pakhomo nde mamoyo ya anthu kunoko ku Usisya kwasinda kwambiri. Dera la Usisya ndi limodzi mwa madera omwe ndi wokongola komanso wopatsa chidwi kwambiri mchigawo cha kumpoto komanso dziko lino. George Nkadawire, MBC, Usisya. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu koma tisanasiyane nayo nsomitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika ali mu mzinda wa Lilongwe komwe akhale akugwira ntchito zina za boma. Akatswiri a zaluso la sayansi ati kusalumikizana kwa magulu ochita ntchito zaluso la makono m'dziko muno zikubwezera mbuyo ntchito za mtunduwu kuno ku Malawi.
ndipo bungwe lolimbikitsa malonda abwino la CFTC lachenjeza ochita malonda kuti asakweze mitengo ya katundu pofuna kubera anthu mu nyengo ya chisangalalo cha Khisimitsi ndi chaka chatsopano. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino. At the heart of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages